Di dalam kitab Qami'ut Tughyan, kitab Qami'ut Tughyan itu bicara masalah cabang-cabang iman lah. Yang dikarang oleh Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Disebut bahwa ikhlas itu tiga jar derajatnya. Nah, derajat yang pertama ialah beribadah atau beramal itu tidak karena mengharap pahala atau lari dari siksa, akan tetapi karena Allah Ta'ala itu zat yang wajib disembah dan kita adalah hambanya yang selalu berhajat kepada taufik dan hidayah darinya. Derajat ini adalah derajat yang paling utama atau paling tinggi, ikhlas nang paling tinggi nih, dan dinamakan darajatul mukhlisin, derajat orang-orang yang ikhlas. Jadi, nang ini adalah ikhlas nang paling tinggi. Seseorang beramal saleh bukan supaya masuk surga, supaya handak masuk surga kada, atau supaya kada disiksa, kada jua. Kenapa? Niatnya karena Allah Ta'ala tuh, Pak. Karena inya memandang inya ni hamba, Bang. Kan arti hamba ni kan tunduk, jar patuanan. Gawi ngini, gawi ya. Karena patuanan mau nyuruh wajib ai digawi. Tasarah patuanan lagi, dibari kah kena. Kada dibari kah kena upahnya, tasarah ai. Jadi, nang patuanan manyuruh tu kada nang takun ini, "Mun aku kada manggawi, bisa mungkin aku dipukuli patuanan." Bukan karena itu. Bukan karena takutan. Atau misalnya, "Aku nih handak manggawi ini, nyaman kena dibari patuanan nih." Kada kaya itu jua. Pokoknya, kenapa jadi sumbahyang? Tuhan pang nyuruh. Kenapa jadi Tuhan nyuruh? Ya, Tuhan patuanan kita, kita hamba. Semestinya hamba harus tunduk dengan suruhan Tuhan. Nah, jadi kadada nang kisah handak surga, handak neraka, handak lepas daripada neraka. Itu tasarah Tuhan itu. Tasarah tu Tuhan. Nah, itu ikhlas nang paling tinggi. Karena inya memandang inya kawa baibadah tu gin bantuan Tuhan sudah, taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu ikhlas nang paling utama jar. Nah, derajat yang kedua ialah beribadah karena mengharap pahala dan masuk surga, atau menjauhi dosa dan takut api neraka. Tidak mengharap apapun dari amalnya akan perhiasan dunia ini, dan dinamakan derajat ini akan darajatul muttaqin. Ini tarandah sedikit daripada tadi. Inya ni baamal untuk supaya masuk surga, atau baamal supaya kada masuk neraka. Ikhlas jua pang, kenapa? Karena akhirat pang. Tujuannya akhirat jua tah. Cuman takurang sedikit pada yang tadi. Ikhlas jua ngini. Kenapa jadi sumbahyang? Supaya masuk surga. Kenapa jadi sumbahyang? Supaya kada masuk neraka. Ikhlas jua nih. Nah, ikhlas jua nih. Bukan karena nang, kenapa jadi sumbahyang? Supaya diupahi bos duit. Nah, itu kan dunia tuh, lain sudah. Ini akhirat, supaya masuk surga, supaya kada masuk neraka, kan akhirat tuh. Tujuannya akhirat, ikhlas jua nih. Nah, derajat yang ketiga, yang tarandah nih, ialah beribadah supaya menjadi orang saleh atau orang abid. Abid tuh ahli ibadah. Atau amil, orangnya paamal, paamalan. Amil tuh orang nang baamal, yang beribadah mengharap dunia yang dijanjikan dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti orang yang membaca surah Al-Waqiah untuk menjadi kaya atau yang seumpama demikian itu. Cuma pang kena ujungnya pang lah, kekayaannya itu kena digunakannya untuk beribadah pulang. Jadi tujuannya, tujuan akhirnya tuh akhirat jua tah. Bukan nang supaya sugih, nyaman dengan sugih itu aku maksiat, kada, atau menumpuk-numpuk dunia, kada. Aku membaca surah Waqiah karena Nabi memadahkan siapa yang membaca surah Waqiah sugih atau kada pakir. Jadi membaca surah Waqiah ini niatnya nang kaya itu, ikhlas jua nitu. Ikhlas jua nitu. Seandainya kada sugih di dunia lah, bisa jua sugih di akhirat. Nah, akhirat jua kalo nang upahnya tuh. Nah, seandainya sugih di dunia pun diberi Tuhan misalnya rajaki, nah, tandanya ikhlas, tandanya inya ikhlas tuh, digunakannya hartanya itu untuk agama, untuk akhirat pulang. Nah, kaya itu. Amun urang nang apa, ujung-ujungnya dunia, misalnya membaca surah Waqiah supaya sugih, lalu dengan sugih itu, lalu dengan harta itu berpoya-poya dunia, nah, itu kada ikhlas. Jadi tandanya orang itu membaca surah Waqiah ikhlas, ketika disugihakan Tuhan, digunakan kasugihannya itu untuk akhirat pulang. Dan dinamakan derajat ini akan darajatul amilin ngarannya. Nah, nang kada ikhlas itu napa? Membaca surah Waqiah atau sumbahyang supaya dipuji kawan. Nah, yang itu nih, nang kada ikhlas tuh. Supaya dimodali mintuha. Nah, itu kada ikhlas tuh. Iya, kada ikhlas. Tapi lamun nang di manakah nang tiga ini, misalnya kita tah, insya Allah terbuat aja dalam derajat ikhlas. Dan kita kada kawa nang langsung tinggi lah. Kada kawa langsung tinggi. Mulai bawah dulu. Kada apa-apa dulu kita beramal supaya mendapatkan fadilat. Contohnya supaya menuntut ilmu, supaya apa yuk? Contohnya kaya ini kan, talabul ilmi taqabbalallahu lahu birizqih, kan hadis Nabi tah. Menuntut ilmu agama, Allah jamin rezekinya. Nah, ya, supaya Allah Ta'ala jamin, Allah nyamanakan rezeki. Jadi lamun dapat rezeki nyaman, nyaman beribadah, ujungnya akhirat jua tah. Kada apa-apa dulu. Kalalawasan ya, asal digawi tu istiqomah, kena hilang kena itu. Nang handak nang rezeki mudah tu hilang. Tuhan akan meningkatakan kena, kada lagi kena nang itu. Seiringnya bertambah ilmu, bertambah ilmu, belajar tentang bab ikhlas. Aku jangan terhenti di sini pang. Aku harus menaik lagi nih. Lalu kena melupakan niat nang handak nang nyaman rezeki, banaik sedikit. Apalagi mengaji hadis Nabi pulang, siapa yang menuntut ilmu, Allah Ta'ala angkat derajatnya, Allah ampuni dosanya, Allah beri pahala besar. Lalu kena dinaikakan Tuhan, lalu ampih dah nang handak nang supaya nyaman rezeki itu, nah, banu banaik sedikit, apa, supaya masuk surga, ya kalo, supaya kada masuk neraka. Asal digawi terus, nuntut, inya asal istiqomah lah. Karena kalau orang tu istiqomah diberi Tuhan kena karamat. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Amunnya sakali-sakali aja pian lah, sakali-kali aja kada istiqomah. Kena akhirnya kena kada lagi kena nang handak apa-apa. Kenapa jadi nuntut ilmu? Tuhan nyuruh. Nah, tuh tinggi sudah. Tuhan pang nyuruh. Tuhan pang nyuruh. Jadi aku nuntut ilmu ai. Kada lagi nang kisah handak masuk surga atau takut neraka. Nah, itu. Asal istiqomah gitu nah. Nah, nya nang manaikakan tu Allah Ta'ala, kita kada kawa, kada kawa naik. Biar kita behimat tu handak naik kada kawa, nang manaikakan kita tu Allah. Asal tadi dituguli tadi, amaliyah tadi. Nah, kada apa-apa jua dulu niat kita, niat nang paling rendah misalnya baamal untuk mencari fadilat misalnya, kada apa-apa dulu. Asal jangan mencari dunia lah. Nah, dunia tu maka kada ikhlas sama. Firman Allah Ta'ala, "Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala." Surah Al-Kahfi ayat 107 sampai 108. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, bagi mereka adalah surga Firdaus. Asal tadi baamal salehnya ikhlas lah, maka akan mendapatkan surga. Nah, jadi dengan membaca ayat ini, misalnya orang, "Aku handak baamal saleh nah supaya masuk surga." Tuhan pang berjanji gini, ikhlas jua ngarannya itu, mengharapkan surga. Nah, menjadi tempat tinggal mereka kekal di dalamnya. Nah, Mereka tidak ingin berpindah darinya. Nyata ai bila masuk surga tu kada hakun lagi bakaluar daripada surga, nyaman sudah. Nah, ketiga-tiga derajat ikhlas ini pasti memperoleh kebaikan. Nang mana kah nang daripada tiga derajat tadi, di mana kah kita misalnya, ya kalo? Nang handak tu paling tinggi pang tadi, cuman mulai bawah pang dulu, ya kalo. Nah, itu termasuk dalam orang ikhlas jua.